Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, ngeni pung gabing yan, mipamugye tamung Happy New Year, magrasyang bayung banua, masayang bayung banua. King pung Tagalog, we say, manigong bagong taon at masaganang bagong taon. Nanung pamialiwa ning manigu ampo ing masagana? Manigu refers to spiritual prosperity. At ing masagana refers to material prosperity. And tonight, as we welcome New Year 2012, we wish both for one another. We wish everyone spiritual prosperity and material prosperity. Ken pung Kapampangan, atin tamung salitang panigu, mayanya panigu. At ngeni sanang daratang a bayung banuang 2012, mayan ing panigu ning grasya na ning Apung Ginu karing kekatamung pamibie-bie, uling malugud tamung tau. Mayan ka panigu, potang malugud kang tau, maging mayan la naman lub keka reng tau. Datang ing marakal a grasya keka nung malugud kang tau. Nung ika mababa ka lub, mayan ka panigu, uling manabu la lub keka reng tau. Makanyan mu naman, potang maganaka ka, mayan ka panigu. Potang mapamatawad ka, mayan ka naman panigu. Sana maging mayan ta ngan panigu. At maging mayan ing panyatang ning grasya kekatamu, uling malugud tamung tau. Uling itamu mababa tamu lub, maganaka tamu, mapamatawad tamu. Ing taung makasarili, mabayat ya panigu. Mamala ing grasya king bie mu, nung sasarilinan mu mu ing blessings mu. Nya managana ing grasya king bie tamu, keni king Minalin, uling atin tamung concern and compassion to our needy brothers and sisters. Mabayat ka panigu, potang matas ka lub. Milako la lub keka reng tau, potang matas ka lub. Mabayat ka panigu, potang bastus kang tau, maimut ka. At sana, e tayu sasalubungan ing bayung banua, king pali ning buntuk tamu, king kabusitan tamu, king kabugnutan tamu, salubungan tayang mipnung lugud, mipnung tula, kareng pusu tamu. Mayan ka panigu kareng tau, magrasya ka, potang malugud kang tau. E mu reng tau ilang mayan lub keka, maging malam ya naman lub keka ing Dios. E wari sasabian na nitang kanta da ring anghel, ligaya king Dios, king kakatas-katasan, at kapayapan kareng tau keyang kaluguran. Nya potang ika kaluguran na ka ning Dios, datang ing marakal a grasya king pamibie-bie tamu. O yan pu ing pagdulapan tamu ngening bayung banua. Ila sana mibilang tamu kareng kaluguran ning Dios. Uling malugud tang tau at mapamintu tamu karing kayang kautusan, maging malam ya lub keka ing Dios, katula na ka ning Dios. At potang matula ya keka ing Apung Ginu, bala na mu ibie na keka. Potang malam la lub keka ring pengari mu, mapus ing marakal a grasya keka, mipanusignan ka. At potang ing tau kaluguran me at palsintan me, agyu mung ibie itang makatula keya. O nya nung itamu ngeni, meging malam ya lub kekatamu ing Dios, uling malugud tamu, at mapamintu karing kayang kautusan, maswerte tamung dili. King mabilug a yatu, maswerte kang dili, nung metung ka karetang katula na ning Dios, uling datang ing marakal a grasya panusignan na ka ning Dios king kayang kalam. Manibung bagung taon, masaganang grasya ing datang karing taung malugud, mapamintu. Nung ila manusig la king kaburian ning Dios, panusignan na katamu naman ning Apung Ginu. Masaganang bagung taon. Wish tamu ngan pu ing itamu na bangnan tamu ing material prosperity. Pero balu tamu ing material prosperity, bunga ne ning kasipagan tamu. Bunga ne ning diskarte tamu. Nya ikayung kayanakan, bisa kayung manawang bie, mag-aral kong masalese, magpakayari kayu, mag-graduate kayu. Sana makapanintun kayung obra, uling potang ating obra, datang ing pera kareng gamat mu. Nung ika, e ka megaral masalese, ala kang ayari, magkasakit kang manintun obra. Deng aliwa ngeni atin nong profession, mipasar no king board exam, ala la pang aluban a obra. Deta pa kaya ngali megaral, ampong e meyari king karelang pamagaral. So, pagdulapan mu ing kanawan, ngeni pa mu mangarap na ka, magpakayari ka king kolehiyu, uling potang meyari ka, atin kang obra, datang ing kanawan king bie mu. At sana ngening bayung banua, ibait tala retang dakal a pangarap king pamibie-bie tamu. Kapamilatan da ring negosyu, kapamilatan da ring kekatamung kabiayan at miyayaliwa pa. Then, datang ing material prosperity. Masaganang bayung banua. Ibait tala ring bayung pangarap at magpakayari tamu king pamagaral. Samasan ing negosyu, tutukan ing negosyu, bang datang pa ing kanawan karing kekatamung pamibie-bie. My dear brothers and sisters, New Year brings us back to our senses. Yung bang natatauhan tayo. Balamu mu, nung deng firecrackers pamasdanan da ka, mipakde ka, mipakirut ka. Ing bayung banua, pamakirutan na katamu. Pamasdanan na katamu, bang mipakde tamu, para tayo'y matauhan, and we go back to our senses. Nanu la retang senses a dapat tamung balikan at tandanan? Number one, let us have sense of family. Pahalagahan taya ing pamilya. Makasikan lub potang kayabe me i imam ampo i tatang mu. Makasikan lub potang kayabe mu reng kapatad mu. And as we welcome New Year, makasikan lub. Ing arapan tamu ing nanumang hamon a daralan ning 2012, uling kayabe tala ring pamilya tamu. Masikan ne lub i Jesus, kayabe ne i Maria, kayabe ne i Jose, makasikan lub. As we welcome 2012, masikan tamu lub. Uling kayabe tala ring pengari tamu, kayabe mu reng kapatad mu, kayabe mu la reng kekang pamilya, ding kekang anak. Let us value the family. Not all the time we will be together. Somehow, datang ing aldo mag-graduate ya i imam mu ampo i tatang mu keni king yatu. Somewhere in time, mamakisawa la reng anak mu. Well and good, ngening bayung banua, abe-abe kayu. It feels so good to be once more a family. Metua na kayu, you have grown up together. Now you are together to welcome New Year. Pahalagan taya pu ing pamilya. Atin ku pung kapatad, i Danny, mete ya nyang November 27, milibing yang December 10. And if there is one thing that touched me in the life of Danny, every family reunion atyu ya pu. Nanu man ing okasyun king pamilya, lakwan na ing obra na, lakwan na ring barkada na, priority ing pamilya. Agyang makalukluk ya mu i koya kung Danny. Silent in one corner, but he is with the family. O yan pu ing masanting a quality. Let us have a sense of family. Sana ngening bayung banua, Kayabe mu ring pamilya mu, aliwa ring barkada mu. For once in a year, be with your family. Bang keta itang presence mu, makaibie yang tula at sikanan lub kang ima mu. Balu yu, nung ating metung a tau a mididinan sikanan lub, potang abe-abe kong mikakapatad, alang aliwa nune ima mu ampo i tatang mu. O ita ing munye sikanan lub karela, potang akayabe da kayung pasibayu, potang ikit da, ikayung anak da, masanting kayu kabilyan, mikakalugud kayu. Lakwan ye ima yu, masikan ya lub, masaya ya lub, uling ikit na, mikakalugud kayu. At yan ing metung a regalu yu karing pengari yu, a ikayung mikakapatad, mikakalugud kayu. Because if there is one thing that can break the heart of a mother or a father, potang deng anak da, e la misasabi, ampong mipate-pate. Let that be your gift to your parents. Pepasiknangan da kayu lub, inyang anak kayu. In-encourage da kayu, pepayari da kayu. Ngeni sanang matua na la, ilang pasiknangan yu lub. Uling papakit yu karela, mikakalugud kayu bilang mikakapatad. My dear brothers and sisters, tonight let us have a sense of memory and sense of thanksgiving. Alalahanin natin ang maliligayang araw na nangyari sa buhay natin. Because marami sa atin, e, nakasimangot, malungkut. Dakal tamung sumbat ampong paginakit king bie tamu. My God, wala na bang nangyaring maganda sa buhay mo? Sana ngening kabengian, ganakan tala ang masasayang araw sa ating buhay. Hindi yung mga malulungkot na araw at ating mga kabiguan. Sense of memory of the good things, mga magagandang bagay, mga maliligayang araw sa buhay natin. This can brighten our life. Let us have a sense of gratitude. Gratitude means balu mung balikdan ing kayapan ning Dios keka. Balu mung balikdan ing kayapan da ring pengari mu keka. Tonight, let us count our blessings. Nung makananu la karakal deng paputok, deng firecrackers a damdaman tamu, sana makanyan la karakal deng blessings tamu, deng kapasalamatan tamu king Dios ngening kabengian. Let it be a night of thanksgiving. Let us count our blessings. Together with Mary, we proclaim the Magnificat. My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior. For He has done great things for me, and holy is His name. Ang daming mga malalaking bagay, mga himala ng ginawa ng Diyos sa ating buhay. Sana wag tayong magsimangot ngayong gabi. Sana e na makakulurut deng kile tamu keng kabusitan, keng paginakit. Alang lugar ing paginakit. Potang bibilangan tala ring blessings tamu king aldo-aldo tamung pamibie-bie. As we enter New Year, let us have a sense of God. Pakiabe taya ing Dios king bie tamu. Sana balang Domingo sisimba tamu, bang keta maging magrasya tamu. Pakiabe taya ing Dios king bie tamu, king pamag-aral tamu, king negosyu tamu. Let us walk with God. Let us walk with faith. Let us have a sense of God. Kayabe taya ing Dios. And let us have a sense of mother. Today we honor Mary as the Mother of God. Life is beautiful with a mother. Masikan ya lub i Jesus. Meging mayap yang tau, sinulu ya king edad at kabiasnan, uling minantabe ya i Maria. We honor Mary as the Mother of God. We honor motherhood. We value motherhood. And we appreciate the many sacrifices of our parents for being our mother. Motherhood is a 24 job, no retirement, not even friends benefit. Nya, as we honor Mary as the Mother of God, let us also honor and celebrate our great mothers here on earth for taking care of us. So, my dear friends, manigong bagong taon, at masaganang bagong taon sa ating lahat. Please all stand.